Kala awui ming mashimānda leichingranu. Leishi khamataiya ishāwo ishāyi ngarāli phākhuimida hokhui khamiya Kasā Akhava chiwui ming chi aja Seikhor Khu kaho hi semkā khamiya Varivara chili theme aja zimiksho hi phaningunglu. Shongza 13 verse 3. Hili peisālaga Centenary hi mayon khavai program sālaga ungshung khamiya Varivara chili ningshinaiya, masotmingaiya. Hithāda sāda hi, hili rāzang kahaiya matailāk eina aja Centenary wui maso, chief guest, pioneers awowui ara Soming, langmeida hili ngarumranmi, kala ina awunga kasāda ili program sangmida khalei Hangungnaobing, church wui, iwui yaokahoma, deacon bing, langmeida leishi khamataiya khu hiwui eina kachichāwui mirin shongza athishurda ramshom ngatida zatkahaiya yolabing, pukkhareirabing, nathumna hikathā Centenary ungkazangwui ringkaphā hāngkhavai maleimana. Rāzangkahaiya ruichumnao saikora, kala hili invitees awonga rā maleilala, awonga rāwui mathun sāda rāzangkahaiya pioneers bingwui mingnin saikora, aja khuwui Centenary khamayon hiwui ringkaphā phongkashok eina ngasoda ningkashi kachungkha midalei, ringkaphā phongshokdalei. Saikora hi ithum mikumowui khangarān maningmana, Varivarana ngarānpingkahai. Kala ana hi phārada ithumli hikathā program singkang khangazekna shānkhuiya. Zimiksho khani kathum thangwui mamangli zingyat makhamathāwui malung khaling, kala hikathā function hi sāki kajili ot sākashi kharā tharanli malung linglāk eina phaningsai. Kha Varivarana zimiksho atam hi ram hi rāphāshok thang honna zimiksho hi tarik 9 hi kho. Ajala ana phākhamei apong, zingyat khamathā, kala hikathā program hili hapkha khano khaki khamaleilaklā ngarān ngayi sākhangasak saikora hiwui vang ningshinaiya kala ringphānaiya. Ithum saikora ringkaphā kaji hi leiserda phaninga. Langmeida hili yolawuili, yola pukkhareira kaji eina matailāk eina atam kachida church wui function sālala, kachikathā shimkhur ramnaowui akha kasā kachivali ramwui eina shimkhur avawui eina thuikahaiya yolabingwuili agahar ngarāna khayā khangasakta atam kachida ram hili thanungching kaji ithumna shānkhui. Ringphālāka, ningshi matailāka. khayā kāmeiranu, kala ringkaphā chi leichingranu kaji hāngngai. Hi eina ngasoda ina khu hiwui, khu akha khangasāwui introduction kashinakha hithāda mingaiya. 1923, 9 April hi, aja ithumna mayonda khalei 9 April hi, Vareshi sākahaiya athum pioneers 12 china phei rānai kasang zimiksho atam chilāk. Hi church wui foundation sādala, church na atam 1984 thāda phaningkhui ina kaphaning hi, ina kachā khi mangui kha 94 la da phaninga. Chiwui eina mayonrai. Mayonrālaga church wui foundation day chi April 9 hina da mayonkharā hi atam shirākha kahaina, zingkum shirākha kahaina. Kha, khu hiwui centenary mayonra da kaphā tharanli, khu da phākashok chila hi ngasāsā papam, zimiksho chi ngasāsā papam. Awo ayina phei rānai kasang April 9 chilāk. April 8 li athumna seihā sālaga hili tāpamra kaji hi, tākapam, tānai kasang hi tāwut kakhai. Tāwut kakhai kaji chi, apam hilāk kaji. Hi, court sāda khalei hi. Church history li kapihaida lei, apam chi hi kho da hānga. Ojā Ramina hili pamsāya. Akharei chi, awui shim chi, ana pastor sāda zatthuihaowa. Laga haida khalei chi, khuna shichinao kazanra, ana ringphālāk eina mihao. Khu rānai kasang kaji apam hi court sāngasak haowa. Ara chukmajika Varivarāwui khangarānna jira. Rānai sangkhare khu rāphāshok khami lamphat kaji chi hilāka. Awova, awo Rishom china, Ramiwui awova, R Rishomna kachika apam chi hina. Shimla hi tāsāli kapapam. Ramphat, achālakha Tangkhulwui awo ayina khaisā yonlaga, phārālaga, rākapam lamphat kaji chi mi akhawuina. Awunga akhana, heredity awunga. Ithumwuili heredity awunga maleimana. Chithāda okthuirāya. Okthui kharāwui eina hili tāpamra kaji hi awungana machitunmakho. Kha haonao sāda leilakha Vareshibingli kasham haora da kasā eina court li vālaga khanganing eina, nathum saikorali pampaira jao, chieina tākapam. China chi, chimang hāngkahaina. Chiwui eina 1923 to 1956 eina tangda hi, 1956 eina tangda hi, khu hiwui sāshon hi kathāda rākhala jiakha, yaruina ningkachānga democracy wui ara eina awunga kapangkai. Hi khangachāva chairman na. Kha government li patta khami chitharanli awungana recognize sāhaoda chieina okthuirai. Awungawui power eina mi. Chieina okthuirai. 1956 to 63 wui alungli kachikathā khon kazā akha leihaoda, chikathā hi khikha sārālaga saikora hi Peace Settlement Agreement hoda 1963 li khuirākahai tharanli, ngalei khamungwui otsin hi rāngacheihaowa. Chiya saikorali wungva mati lei, shangnao 12. Kha shangnao 12 chili, Israelnao shangnao 12 khalei thāda, saikora shangnao 12 lei. Chiwuili wungva mati lei. Lamlangnao, Pharungnao, Pharungshang, Pharung Shimshang china, Lamlang Shimshang, chieina Vashai Shimshang, chieina Riphungnao da. Hiwui wungva mati hina Peace Settlement li mungrakho, panrakho da taoda. Hili leida khalei ithumwui ruko hi, chiwui mathun eina semkākahaina. Pakra mati khalei hi wungva matiwui kakhalatna. Kala wungva mati chiwui eina shangnao ngasikhuiserlaga mungda khalei, ngasiklaga phungrumda khaleiwui khutam eina ruko hi semkahaina. Chiwui ngachaili alungli cross zangda khalei hi, saikora ngalei hi Khristawui ming eina khaleiya khana, kala kha hi ngakhai khangahaiya, kha khangateiwui thāda maleila, nang Baptist Mission mangwui khana kajina. Kala flag li kachara kaji hi Varivarāwui ngalei da chiwui sign eina ithumna philani thāda semkai. Thotchan makapirang sāthuda 2010 li hiran ka okthuirālaga thotchan makhalei maphāthura, ithum kapihaosa da thotchan phāi, makapishokrala leisai. Kha centenary atam kharā tharanliya, hi kapi phalungra da kapiya. Nang, aja hithāda rākapishok hiwui vang lingphānāya, kala ithum thotchan akha hi leihaira da, kapihaira da ithum khi sai. Thotchan kakapi hili, wungva matiwui eina mi khani ripkhuilaga, kapangsanglaga, kapishokmiya, athum chishatna. Saikora hi khawui approval khuilaga kapikahaina, hiwui vang ringphālāka. Hithāda sāda, thāda sāda ithumwui, aja ithumna centenary mayon kashap hi Varivarāwui ngasokhami, thānkhami chieina mayon kashapna. Varewui nganaokhami chiwui manga eina ithumna hithāda nganao kashapna. Ithum saikorana centenary samkaphang hiya Varewui sokhamina. Awo ayi ngarāna chara tāda kakhanang, sikafa saikora phungda seihā sāsangmi kahaiwui athei ithumna samphangda lei. Kala khuikazāna ithumna khuikashai samphangda lei. Psalmist li hāngkahai, Psalmist 116 verse 12 li hāngkahai. Ana sāmikahai saikorawui vang ina Proholi khi runra khala? Kala Psalmist 103 li, 3 wui verse 2 li, Varewui sāmi kahai shanna makhuimara. O Proho, O imangra, Proholi solu. Awui sākhami saikora mamalaihaialu. Aja zimiksho hi phaningunglu. Da hiwuivang ithum Proholi mamalaihaisa. Proholi sosa, sochikatsa, kaji hāngngaiya. Hithāda sāda, kharinga tuili hāngkahai hi ithumna phaningungda, ithumli somi kahaiya, ithumwui mirin hi eina, hili okthuida khaleiya ithum saikora, kala aja ram hiwui eina kachichāwui mirin shongza thiturda, kachichāwui ram angsā thuikahai ola saikorawui mirinda. No? Mirinda. Hikathā mirin hi somi kahai Varivarana mi avali somi kahai chiwui talent na chiruda mangā shongmui vālaga, khamashunga mirin eina Vareshi akha khangasāwui mirin chieina ringthishap khavai, ringshap khavai sāsa kaji hānglaga ina hendang okoi, Varewui ming, Varewui wungram mashimānda leichingranu. Amen. Seikhor Village wui zingkum 101 centenary wui kaphā kachungkha phongshokda lei. Kala yorlabing ungzangkahai, yorlawui family bing, or iramnao, Ukhrulwui einala, Imphalwui einala, ayarwui einala, or hi public lei iramnao, ithum saikorali aja ringphā kachungkha phongshokda lei. Arui atam hi ithumna presentation wui atam kachungkha khuida khavai sāsa. Ina ishiwui presentation pānglan hi ngaranmi khavai ishiwui leikashiya headman Daniel Leisingli request sāngailei. Khare sāda ishiwui maso Somrin Leising. Chiwui P.A. Phalanson, pioneer akhawui naomayara. Ngalunglanme, ajawui, ishiwui centenary wui ngalunglanme, P.A. Phalanson. Chiwui ishiwui headman Daniel Leising, hi ina Mantri Z.V. Tharayoli request sāngai. Chiwui ishiwui leikashiya yaokahoma, Reverend Hungya Zimik. Ningshilāk haira ojā. Arui ithumna philan khangakā atam hi khuikhavai sāsa. Yarui katongana khayākshi eina nganingkāda ithumwui Centenary wui pharān hi ithumwui khayāshipaiya masona khangkāmiranu. Kakhavai sāsa. Arui ina philan khangkāki kaji hi, ina khangkāki kaji maningmana, ithumwui kasā akhava ana khangkāki kajina. Chieina, avāva Varivara, avāva Naomayara, kala avāva Manglā Kathara Varivara, ashi kathumwui ming hi singlaga, phila, Seikhor khu hiwui Centenary wui philan hi arui khangkāmida lei. Okay. Ningyat thiyakha khamathāva Haongabing, ningshi kade. Aphaningnāk sāmeira, hithāda sāro kaji hi. Kha kasā khayao khangarān, namao khangarān hida. Seikhon hiwui Centenary wui philan khangkāmira da hāngkharāna, ningshirāka, imangda shāsai. Ina khi sāchi khana kaji hi i hāngranmei. Shāsāri kathā thāmara, khana leishida. Ina khuira mathāda pamra. Or, lida ama tharāda khaniwui ngachee chi, athao ishāwongna kharanchān hāngshānyiura. Chila ishāvana thānlika, sāda khaleiu chi, chuang tarakta pida phaningkha shāsārika. Chuva thishunda ira shāsārika, ai da chu. Khamya chi mi tokina chi. Ningshi, i yu mati kanime. Hi kasā khayao khangarānna. Chithāda sāda, asta Centenary hila lārongda khaya, khu hiwui, ishāva ngarā, ishosā ngarā, o china ranglākdala shimei ngarā, anda, lika matemeikapta, athangkha hāngyaora, pukteira, kajipava khu hila pamsārika, khu khangatei sārika, mathān thuthupta hili, ringkaphā hi ngarumlākra da wongkharong hi theirika, ning tarākha ringphai. Hi kachangkhat ringkaphā akhuna. Athangkha kharanchān hāngdalei. Kateokha ina katom song kathā, chi ishāwongna kharanchān hāngdalei, hi kathāda rāda, kathāda kaji chi. Kha hi Seikhon hi meikhut khurika, phākakhaora ram maning kho. Vareshi akha sāda, imana ningshi ja hi, Vareshi akha sāda, Tangkhul ngareira Vareshi kathāda rāda, kajapa chi, phaningsei imana. Pettigrew, Reverend Pettigrew hina awongmi sho. Imao ngareira awongmi sho Seikhon khura arei sāmara pi. Kachira Pettigrew na average mona shichinli ka, athao ishāva hi shā hina ahu khaomi sha. Singkhon hi arei sāmarabi. Khu akhu panda, atung ira pamsā shan kina rida. Angnaobing vātheimo, imao thaotheiye, pharung mara, lamlang mara ira pamkasāne. Kha amana Vareshi haophok hi 1920 thākha haophok tokine ji. Hira haophokli ka 1920, 21, 22 tangda ama hira kathāda haophok to jili ka Vareshi haophok hi. Athum nungbiao jira Centenary wu park tākha sāki ji. Chira, athao ishina pamda khalei china leishim sāye, chapal na kasāli ka pamkasāne. Kachira pambim dawe, haovashi china, taokashiva china, saikha kutne. Changda ama pambim doda. Ami amat mi thāda kathum mati kai. Ngashit ngarokli ka thaiji jima, ima hi hongdo kya apam akha phaphrunglo kajangda, namana pam kaji jima, kaujau rawa pamlo kaji ji kahāngna hi. Kachira ama awa pamphrungmo jidoda. Atho, karotra jiruri, ngasan manki kasāli ka, singkhon ira kathā phākado jili ka, ama thāda khaniu jira, athangka, ya, ojā rami shuwa, avuaona, chi gari kapkine, shim kasā hi, chida mathang mathang ama mi mati phangāna chi gari ka, ima hira pamlo da, chira shim athao awongna kangthāda, lam phākhaveli ka, pata chi ngatanli ka, chi kachāng kayākha rongdo kaji chi, i exact wa theimdra, kateokha naoda October la kado. Oh my. 23 October la na uthāda jira, pata pao jira sangkapong ne. Kha sai imana, nitei miyonda khalei hiya, shim da sākaphok kaji. Ama thāda khaniu, shim kasā ji. Athei asā, haovashi jiruri ai, awong, umi, katonga thingshan neli ka. Limik shuma kada khani thang malong ni ka. Tasā kakune. Ama mi thāda khaniu shim ji. Te hi, chiwui atam chila ama ho leikashi ji. Khokkha kasā ji. Anda, Varivarana, Monglā kathāna chi ngayinmida, ningtong tingda sāhaida ama chi ot sākashapne. Hithāli ka rāman rāman chi ne. Hi, iramna Vareshi sākaphok hi, ishi Western lo, iramna khari hi, ina kasā thai ji jima, shongran khana taramange, chiwui thira iram kharong ne. Chiwui thira phātang kanem, khangatei chi khuwa ne. Te shanli ngaothai iramna Mother Church kasā ri do. Kha ishinao, shongranna Mother Church kasā ne. Chida ama shim tāsai ka khu akha rei do ma, karo thira athangka isha awongna kangthā tamda. Awong ani mi ji jima, pata mibim do. Changda, awong hi hereditary ani me da, awongna rāhāngi hereditary ani me. Chira ama ta kapong khoki ne. Kapong khori kacho ana chāro. Kaja chi kapong khori kathā kasā ne. Ana lamlong ana khaji tunla ani me. Pharung ana khaji tunla ani me. Ama kharata Vareshi sāro kaji lepti thiri ko. Kekhana handao mara, ama thāda khani china nganing titika hi kharā ne. Changda imana ningshing kha, ningmeikap kaja hi ama thāda khani china. Hi kateiwui lamla ani me, lamla ngarei sāmara, ama thāda khaniu jira, mi amawui lamtup mange, imana pamda khalei hi. Demarcation arei me, amawui lamtup jira tākapam ne. Changda hira, singkhon chi akha reisaida, thā chida phokhe doki ne ji. Changda imana, Varivarana hukhao ne. Changda Varivarana hukhaori ka, singkhon khu hira kharāna kaji hi amariya se. Centenary, khu centenary mayonlo kajida ngasotnaobingna kahāngra leiye. I, naram khu ja kathāda,